Je l'avoue et j'en ai honte, j'ai une passion pour la France, mon pays bimillénaire qui a tant apporté au monde, dans le passé au moins. Le grand poète Joachim du Bellay avait magnifiquement exprimé cet amour pour son pays quand il écrivait d'Italie. Quand reverrai-je hélas de mon petit village fumer la cheminée, et en quelle saison reverrai-je le clos de ma pauvre maison qui m'est une province et encore davantage. À la fin du XXe siècle, le chanteur à succès Serge Reggiani ne disait pas autre chose dans une de ses chansons si célèbres, si nostalgiques. Il y avait la porte bleue de la boulangerie, et puis l'épicerie où un monsieur frileux comptait ses caramels, ensuite la ruelle tournait en escalier, etc., etc. La si poétique France de son enfance, voilà ce qu'évoquait avec passion Reggiani. Au début de ce siècle, le très déjanté Polnareff s'exprimait finalement de la même façon alors qu'il avait quitté la France pour les États-Unis pour des raisons fiscales. Il chantait mélancoliquement, accompagné par son piano dont il jouait magnifiquement. Depuis que je suis loin de toi, je suis comme loin de moi, et je pense à toi tout bas. Tu es à 6 heures de moi, mais je suis à des années de toi, c'est ça être là-bas. La différence, c'est ce silence parfois au fond de moi. Aujourd'hui, autre temps, autre mœurs. Les chanteurs à succès sont souvent des rappeurs africains et leur amour pour la France prend une toute autre couleur, une couleur rouge sang. Ainsi, le chanteur Joe Starr, qui n'est pas vraiment une étoile, vocifère avec son groupe NTM. Nique la France et son passé colonialiste, ses odeurs, ses relents et ses réflexes paternalistes. Nique la France et son histoire impérialiste, ses murs, ses remparts et ses délires capitalistes. Et il continue, ce que j'en pense de leur identité nationale, de leur Marianne, de leur drapeau et de leur hymne à 2 balles. Et je vais pas te faire un dessin, ça risque d'être indécent de voir comment je me torche avec leurs symboles écœurants. Là, mec ton NTM, tu t'éloignes grave de Joachim du Bellay, de Reggiani, de Polnareff, je te cause. Un autre chanteur, Nick Conrad. Nique. Décidément, niquer est un métier chez les rappeurs. Hurle des obscénités sexuelles qui révèlent qu'il a un grave problème avec son bas-ventre et avec son bas dos. Ça peut s'arranger, mec, avec des médicaments ou avec une bonne vieille castration. Et Nick Conrad, il veut tout simplement brûler la France, rien que ça. Ça, c'est du pur réchauffement climatique, mecton. La Greta, elle va t'en coller 2. Finalement, les rappeurs africains ne pensent qu'à détruire notre cher vieux pays et préconisent un vivre ensemble flamboyant, chaleureusement calorifique. Finalement, Reggiani avait vu juste dans sa célèbre chanson « Les loups ». Les hommes avaient perdu le goût de vivre et se foutaient de tout. Leur mère, leur frangin, leur nana, pour eux c'était du cinéma. Le ciel redevenait sauvage, le béton bouffait le paysage. Alors les loups sont entrés dans Paris, etc. C'est ce que l'on appelle une chanson prophétique, car nous le savons aujourd'hui, les loups sont bien entrés dans Paris. Je vous souhaite tout de même une très bonne soirée.